Si ocurre alguna falla, al apalancar el clavo, se doblará en vez de romperse. Ojalá no me salga el tiro por la culata. Eso compromete la integridad estructural de la propia hoja. Elegí un trozo muy voluminoso de mi carta negra y decidí usar algunos pernos Corby de acero inoxidable para tener un material sólido en mi empuñadura. Ahora está firme. Intento descubrir qué está haciendo Nicolás. Está intentando introducir.